Hicr Suresi 99 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar kitabın bağlayıcı hüküm ve haberleri ve apaçık olan Kur'an'ın ayetleridir. O kâfirler ve Kur'an ahkamını artık gereksiz ve geçersiz görüp inkar edenler, ahiret azabını görünce Müslüman olmayı nice kereler dileyeceklerdir. Onları bırak, şimdilik yesinler, yararlansınlar ve onlar boş bir emel ve umutla oyalansınlar. Ama ileride bileceklerdir. Biz kendisi için bilinen, takdir edilmiş bir kader yazısı ve gönderilmiş bir kitap olmaksızın, yani uyarılmaksızın hiçbir ülkeyi yıkıma uğratmış değilizdir. Hiçbir ümmet, millet ve medeniyet ne ecelini, takdir edilmiş süresini geçebilir ne de geri alınabilir. Müşrikler Hazreti Muhammed'e, ey kendisine zikir, Kur'an-ı Kerim indirilen, sen kesinlikle bir delisin demişlerdi. Hazreti Muhammed aleyhisselamın haklı çağrılarına ve hayırlı yoluna bir bahane bulamayan müşrikler, eğer doğruyu söylüyor isen sana destek vermek üzere bizlere melekleri getirmeli değil miydin deyip mucizeler istemişlerdi. Oysa hak ve gerekli olmaksızın biz melekleri indirmeyiz. Göndermemiz gerektiğinde ise o zaman da onlara göz açtırılmayacak, mühlet verilmeyecek, hemen helak edileceklerdi. Hiç şüphesiz zikri, Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. Biz ve elbette kıyamete kadar onu, bu kutsal metni değişmekten ve dejenere edilmekten koruyup, aynen muhafaza edicileri de biziz. Londra'da bir müzede bulunan ve miladi 650 yıllarında, yani Peygamber Efendimiz'den hemen sonraya ve sahabenin hayatta olduğu sıralara ait olduğu saptanan el yazması bir mushafla, şu anda elimizdeki Kur'an nüshalarının arasında hiçbir çelişki ve değişiklik bulunmadığı gerçeğinin tespit edilmesi, Kur'an'ın orijinal metninin Allah'ın özel muhafazası ile günümüze kadar nasıl geldiğinin ve kıyamete kadar nasıl devam edeceğinin ispatı yerindedir ve bu açık bir mucizedir. Andolsun senden önce geçmiş topluluklara da elçiler gönderdik. Ancak onlara herhangi bir elçi gelmeye görsün. Mutlaka onunla alay ederlerdi. İşte biz onu, ilahi gerçekleri alay konusu edinme hastalığını, suçlu günahkarların kalplerine sokuveririz. Evvelkilerin, daha önceki sapkın kavimlerin sünneti, hak ettikleri musibetleri ve ibretlik akıbetleri geçmişken ve haberleri kendilerine verilmişken, onlar hala buna, Kur'an'a iman etmemektedir. Onların üzerlerine gökyüzünden bir kapı açsak, oradan uruc edip yukarı yükselseler de yine imana gelmeyeceklerdir. Herhalde gözlerimiz döndürüldü. Belki biz büyülenmiş bir topluluğuz diyeceklerdir. Andolsun gökte burçlar, büyük yıldız durakları kıldık ve onu gözleyenler, dikkatle izleyenler için süsledik, cezbedici yorumlara müsait hale getirdik. Ve onu her kovulan şeytandan koruyuverdik. Kulak hırsızlığı yapmak ve kader programının günlük taksimindeki bazı sırları kapmak üzere şeytanların burçlara çıkmasını engelledik. Ancak buna rağmen kulak hırsızlığı yapan olursa, onu da kovalamak üzere parlak bir ateş izlemektedir. Yıldız kayması böyle meydana gelmektedir. Yere, dünya gezegenine gelince, onu döşeyip yaydık. Onda sarsılmaz dağlar bıraktık ve onda her şeyden ölçüsü belirlenmiş ürünler bitirip çıkardık. Ve orada dünyada sizler için ve kendisine rızık vericiler olmadığınız, beslemekle başa çıkamayacağınız kimseler, bütün varlıklar ve canlılar için geçimlikler kıldık. Canlı cansız atom zerrelerinden galaksilere hiçbir şey yoktur ki, hazineleri, temel malzemesi ve projesi bizim katımızda olmasın. Ancak onu her varlığa belirlenmiş bir miktar, çok hassas ölçüler
ve bileşimler olarak indiririz. Ve meyve oluşması için ağaçlardaki dişi ve erkek çiçek tozlarını aşılayıcılar olarak rüzgarları gönderdik. Böylece gökten su indirdik de sizleri sulayıverdik. Oysa siz onun hazine koruyucuları değilsiniz. Şüphesiz biz, gerçekten her şeyi biz yaratıp hayat vermekte ve öldürmekteyiz ve sonunda her şeyin tek sahibi, varisi olan da biziz. Andolsun sizden öne veya önceden geçenleri, bütün kavimleri ve yaratılan türleri bilmişizdir. Ve yine andolsun geride kalanları, gelecek nesilleri de bilmişizdir. Ve şüphesiz senin Rabbin, o, bütün onları hesaba çekmek üzere diriltip haşredecektir. Gerçekten o, hüküm ve hikmet sahibidir. Alimdir. Her şeyi hakkıyla bilendir. Andolsun insanı balçıktan, şekil verilmiş bir çamurdan yarattık. Topraktan süzülen gıdalardan oluşan meniyi, insan vücudunun tohumu kıldık. Ve canlı, cin halkını da daha önce nüfuz eden kavurucu ateşten, elektrik cinsi bir enerjiden yaratmıştık. Hani Rabbin meleklere demişti, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan bir beşer yaratacağım. İnsanın maddesi çamurdan, manası ilahi ruhtandır. Ben onun yaratılışını tamamladığım ve ona ruhumdan üflediğim zaman, siz hemen ona hürmet için secdeye varın. Böylece meleklerin tümü topluca Adem'e secde etmiş, ibadet değil, hürmet kastıyla Hazreti Adem'in önünde yere kapanmışlardı. Ancak iblis, secde edenlerle birlikte olmaktan kaçınıp dayatmıştı. Hazreti Adem'e tabi olmayı içine sindiremeyip isyana kalkışmıştı. Rabbimiz buyurup dedi ki, ey iblis! Sana ne oluyor ki hürmeten secde edenlerle birlikte olmaktan çekindin? İblis, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattığın şu beşere secde etmek için var değilim, dedi. Kendini üstün zannetti ve kibirlendi. Allah dedi ki, öyleyse ondan, cennetten çık. Çünkü sen kovulmuş birisin. Ve şüphesiz din gününe, kıyamete kadar lanet senin üzerinedir. Şeytan dedi ki, Rabbim, öyleyse onların, insanların öldükten sonra tekrar dirileceği güne kadar bana süre tanı. Allah buyurdu ki, haydi, sen kendisine süre tanınanlardansın. Bilinen günün vaktine kadar serbest bırakıldın. Şeytan dedi ki, Rabbim, beni nefsime ağır gelen imtihanla kışkırttığın, Adem'e hürmet ve tabiyet emrinle beni hırçınlaştırdığın şeye karşılık, andolsun ben de yeryüzünde onlara, sana baş kaldırmayı ve dünya tutkularını süsleyip çekici göstereceğim ve onların tümünü mutlaka kışkırtıp saptıracağım. Ancak onlardan muhlis olan kulların müstesnadır. İbadet ve hizmetleriyle sadece Allah'ın rızasını arayan ve ahiret hazırlığını öne alan kullarına etkili olamayacağım. Allah dedi ki, işte bu, herkesi cüz'i iradesi ve tercihiyle baş başa bırakıp imtihan etme, bana göre dosdoğru olan yoldur. Ey şeytan! Şüphesiz kışkırtılıp saptırılmışlardan sana uyanlar dışında, senin benim kullarım üzerinde zorlayıcı hiçbir gücün, fitne ve imtihan aracı olman dışında bir hükmün yoktur. Ve hiç şüphe yok, onların tümünün buluşma yeri cehennem olacaktır. Onun 7 kapısı vardır. Onlardan her bir kapı için bir grup ayrılmıştır. Gerçekten takva sahibi olanlar, cennetlerde ve gölgelik ve yeşillikler içindeki pınar başlarındadır. Oraya esenlikle ve güvenlikle girin diye huzur veren duyurular yapılacaktır. Onların göğüslerindeki kin ve nefret duygularını söküp çıkardık. Şimdi birbirini seven ve hep iyilik düşünen kardeşler olarak, cennet koltukları üzerinde karşılıklı sohbet ve saadet ortamındadırlar. Orada onlara hiçbir yorgunluk dokunmayacak ve onlar oradan asla çıkarılmayacaklardır.
Ey Resulüm! Haber ver kullarıma ki, şüphesiz ben, evet ben, iman ve itaat ehli kullarımı bağışlayanım. Esirgeyip koruyanım. Mümin, müstakim ve mücahit kullarım cennetime sokulacaktır. Ancak ve şüphesiz azabım da, o çok acı ve alçaltıcı bir azaptır. Onlara İbrahim'in konuklarından da haber ver ki, düşünüp ders alanlara önemli şeyler hatırlatır. Onun yanına girdiklerinde selam demişlerdi. O da, biz sizin garip halinizden ürküntü duymaktayız demişti. Dediler ki, korkma, biz sana bilgin ve seçkin bir erkek çocuk müjdelemekteyiz. Dedi ki, bana ihtiyarlık gelip çökmüşken mi, böyle hayret verici şekilde beni müjdeleyip, bu haberi vermektesiniz? Beni ne acayip bir şey ile müjdelemektesiniz. Dediler ki, seni Rabbinden bir gerçekle müjdeledik. Sakın umut kesenlerden olmayasın. Dedi ki, zaten sapıklardan başka kim Rabbinin rahmetinden umut kesip kuşkuya kapılır? Dedi ki, ey elçiler, bunun dışında diğer işiniz nedir? Niye geldiniz? Dediler ki, gerçekte biz azıtıp sapkınlaşmış, suçlu günahkar olan bir topluluğa helak için gönderildik. Ancak Lut ailesi hariçtir. Biz iman ve güzel ahlak sahibi o ailenin hepsini muhakkak kurtarıvereceğiz. Ancak Hazreti Lut'un karısını takdirimizle kurtaracaklarımızın dışında bırakıvereceğiz. Çünkü o geride kalan kötülüklere dalan hain kimselerdendir. Böylelikle elçiler, helak için görevli melekler Lut ailesine geldiklerinde, Lut dedi ki, sizler gerçekten tanınmadık kimselersiniz. Söyleyin, niçin geldiniz? Dediler ki, gerçekten biz sana onların sapkın halkının hakkında kuşkuya kapıldıkları şeyle, azap emriyle geldik. Sana vaad olunan acı gerçeği getirdik. Biz şüphesiz doğru söyleyenleriz. Ey Lut! Hemen aileni gecenin bir bölümünde yola çıkarıver. Sen de onların ardından git ve sizden hiç kimse arkasına dönüp bakmaya yeltenmesin. Emrolunduğunuz yere gidin. Ve onlara şu hükmü verdik. Sabaha çıkarlarken onların arkası mutlaka kesilecektir. Azgın ve sapkın kavim hepten helak edilecektir. Şehir halkı Lut'un evindeki genç ve güzel erkek misafirleri duyunca birbirlerine müjdeler vererek gelmişlerdi. Lut onlara, bunlar benim konuğumdur. Beni utandırıp mahcup etmeyin demişti. Allah'tan korkup sakının ve beni küçük düşürmeyin diye ikaz etmişti. Onlar ise dediler ki, biz seni herkesin işine karışmaktan men etmemiş miydik? Hazreti Lut dedi ki, eğer mutlaka yapmak istiyorsanız, işte bunlar benim kızlarım. Helal usullerle nikahlayıverin. Ey Resulüm! Senin mübarek ömrüne andolsun ki, onlar şehvet sarhoşlukları içinde kör, sersem vaziyettelerdi. Derken, tan yerinin ağarma vaktine girdiklerinde onları o korkunç ve dayanılmaz çığlık yakalayıvermişti. Anında yurtlarının üstünü altına çevirmiş ve üzerlerine balçıktan pişirilmiş taş yağdırıp helak etmiştik. Elbette bunda mütevessimler, özel feraset ve ilham sahipleri ve derin kavrayış ehli için gerçekten ayetler ve ibretler saklıdır. O harabe olmuş şehirde gerçekten bir yol üstünde hala durmaktadır. Bir mucize olarak bu kalıntılar 2000'li yılların başlarında ortaya çıkarılmıştır. Elbette bunda iman edenler için gerçekten ayetler, ibret ve hikmet dersleri vardır. Eyke halkı da kesinlikle zalim kimselerdi. Bundan dolayı onlardan intikam aldık. Her ikisinin harabeleri de açıkça gözler önündedir. Andolsun Hicr halkı da gönderilen elçileri yalanlayıp hakarete yönelmişlerdi. Biz de onlara ayetlerimizi vermiştik de yine ondan yüz çevirmişlerdi. Onlar
dağlardan güvenli evler yontup mesken edinmişlerdi ve hiçbir felaket bizi etkilemez zannetmişlerdi. Derken sabah vaktine girdiklerinde onları o dayanılmaz çığlık, korkunç gök gürültüsü ve şimşek çakması yakalayıvermişti. Buna rağmen kazandıkları şeyler ve barındıkları kaya oyması evler, uğrayacakları acı sondan kurtulmak için onlara yetmemiş ve belayı def edememişti. Biz gökleri, yeri ve her ikisinin arasındakilerini Hakk'ın, vahdet ve kudret eserlerimizi izhar ve kullarımı imtihan sırrının dışında herhangi bir amaçla yaratmış değiliz. Hiç şüphesiz kıyamet ve hesap görmek için takdir edilen o saat de yaklaşarak gelmektedir. Öyleyse artık sen onlara karşı güzel muamele ve tebliğde bulun. Gerisini dert etme. Gereksiz tartışma ve kışkırtmalardan yüz çevir. Çünkü Rabbin her şeyi yaratan ve hakkıyla bilenin ta kendisidir. Ey Resulüm ve ümmeti! Andolsun sana çiftlerden yediği, namazların her rekatında tekraren okunan ve Kur'an'ın özeti sayılan Fatiha-i Şerifi ve Büyük Kur'an-ı Kerim'i verdik. Öyle ise sakın onlardan bazılarını yararlandırdığımız dünyalık makam ve menfaat gibi geçici şeylere gözünü dikme. Onlardan dolayı hüzne kapılıp üzülme. Müminler için de şefkat kanatlarını ger ve kutlu sonu bekleyiver. Ey Resulüm! De ki, ben ancak ikaz ve inzar edici bir peygamberim. Tıpkı o dinlerini taksim edicilerin, kolay tarafını alıp zor kısmını bırakıverenlerin üzerine indirdiğimiz azapla sizi de uyarmaya geldim. Onlar ki Kur'an'ı parça parça edip bölümlere ayırmışlar, işlerine gelen kısmını alıp diğer hükümlerini önemsiz ve gereksiz görmüşler, böylece sapıtıp azıtmışlardı. Rabbine andolsun onların tümüne bunun hesabını soracağız. Yapmakta oldukları sahtekarlık, riyakarlık ve fesatlık gibi şeyleri onlara hatırlatacağız. Ey Nebim ve onun varisleri! Sana emrolunan hüküm ve hakikatleri açıkça kafir ve zalimleri çatlatırcasına anlat ve müşriklerden yüz çevirip saldırılarına aldırma ki onlardan intikamımızı alacağız. Şüphesiz haktan ve hayırdan ayrılmadan ve hainlerin hücum ve hakaretine aldırmadan davet ve hizmetine devam ettiğin için seninle o alay edenlere karşı biz sana kafiyiz ve yanındayız. Sevap ve şeref kazanman için sıkıntı ve saldırılara uğratırız. Ama asla seni sahipsiz bırakmayız ve zalimlerin ezmesine fırsat tanımayız. Ki onlar Allah ile beraber başka ilahları, aracıları, tanrılaştırdıklarını ortak kılmaktadırlar. Onlar yakında gerçeği ve başlarına geleceği bilip öğreneceklerdir. Yaptıklarını yanlarına bırakmayacağız. Andolsun onların söylemekte olduklarına karşı senin göğsünün daraldığını bilmekteyiz. Sabret, seni zafere ulaştıracağız. Sen Rabbini hamd ile tesbih et ve onun kudret ve rahmeti karşısında secde edenlerden ol. Dosdoğru namaz kılanlardan, Allah'ın ahkamına ve adalet nizamına tabi ve taraf olanlardan ol. Faizi, zina serbestliğini, Lut kavmi amelini, eşcinselliği, dalalete düşmüş kitap ehlinin taklitçilik ve takipçiliğini kurtuluş sananlara aldırma. Biz senin yanındayız. Ve sana yakin, yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadete ve Kur'ani istikamete devam et. Ve kurtul ki biz herkesi hak ettiğine ulaştıracağız.